Сааскы сарсыарда туус маҥаанаппын миинэммин Саабын өйөбүн ыҥырбар сөрүү уктаммын Арҕаалыр суолунан алааһын диэки тутаммын Мин бүгүн сааскы куска айаннаттым Мин бүгүн көңүлбүн Мин бүгүн булчуппун айылҕа айыы оҕотобун Урааҥхай саха уолабын Ара суолбар маҥнайгы көҕөммүн бултаммын Санаам көтөҕүллэн алааспар мин тиийэн кэлэбин Алуаппун оттоммун арыылаах алаадьы уунаммын Бай байанайтан айыылартан мин көрдөһөбүн Мин бүгүн көңүлбүн Мин бүгүн булчуппун айылҕа айыы оҕотобун Урааҥхай саха уолабын Мин бүгүн көңүлбүн көңүлбүн Мин бүгүн булчуппун айылҕа айыы оҕотобун Урааҥхай саха уолабын Урааҥхай саха уолабын Үтүө киэһэнэн биһиги көрөөччүлэрбит Ходулов киин YouTube каналга Көмүс дорҕоон биэрии уочараттаах таһаарыыта. Биһиги бүгүҥҥү студиябыт ыалдьыта, биһиги бэккэ билэр ырыаһыппыт Николай Васильев буолар. Үтүө кэһэнэн Коля, бастатан туран бэйэн туһунан биһиги көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэр эрэ. Үтүө кэһэнэн буолуохтун, күндү күөх экраны көрөн олорор биһиги бу Ходулов киин YouTube каналын сурутааччылара. Буга бары эр дьоннору барыгытын сандал сааспыт салаллан кэлбитинэн онтон бу аҕыйах хонугунан куспут сезона дьэ кэтэһиилээх куспут сезону көҥүллэнээри турар. Онуттан эһиэхэ байанайгыт бука барыгытыгар тосхойдун диэн туран бу Петр Николаев репертуартан булчут ырыатын эһиэхэ ыллаан аһартым. Онотон бу ыҥырбыккытыгар махтанабын. Манна кэлэн олорон бу бэйэм туспунан кэпсии-ипсии олорорум этэргэ остуоруйа киирэр түгэним, онон наһаа үөрэбин, наһаа долгуйабын. Оннуттан бэйэм туспунан кыратык кэпсиир эбит буоллахпына мин бастакы тыллыма нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Баһылайыптар дьиэ кэргэннэрин 12 оҕоттон 11 оҕо буолабын. Ол эбэтэр биһиги бииргэ төрөөбүппүтүгэр түөрт уолу кытта аҕыс кыыс, мин кэнниттэн кыыс, төрдүс кыра уолбун. Онно бастакы тыллыма нэһилиэгэр оскуоланы бүтэрбитим, 11 кылааһы. Ол кэнниттэн Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство колледжыгар социально-культурная деятельность туттарсаммын, онно үөрэнэн, диплом ыламмын, онон үрдүнэн таһынан Улан-Удэ куоракка тиийэммин эмиэ үрдэтинэммин, режиссура салаатыгар үөрэнэммин, үрдэтэн бүтэрэммин, 19 сыллаахха бүтэрэммин эмиэ дипломированный буолан кэлэн олоробун. Бэйэм кэргэннээхпин, икки оҕолоохпун, икки кэрэчээн кырасаабыса кыргыттардаахпын. Онуттан Хара нэһилиэгин Айыллаан культура киинигэр режиссерунан үлэлиибин. Колютен бу кэнники ситиһиигинэн биһиги эн радиоҕа ити аҕаан Петр Васильев ырыатын сүрэхтээбиккинэн ааҕабыт. Бэйэн интэриэһинэй баҕайытык Айтамыл диэн аатылбыккын бу ааты дьэ тоҕо ыллын диэҥҥин биһиги көрөөччүлэрбитигэр кэпсээрэ. Тоҕо Айтамыл диэн ааты ылбыккын диэн ынырык элбэх киһи ыйытар. Онуттан бу Лоомтукаҕа эр дьон ансаамбыла баар. Мин айбыт айыыһытым, аҕалаатар аҕам. Ааттаан хааларбыт эр дьон ансаамбыла Тамыл диэн. Тоҕо Тамыл эбит диэбит диир буоллаххытына, Лоомтука Тамма үрэх уонна Мыла үрэх иккэрдитигэр сытар ровно. Онон холбоон кини Тамма уонна Мыла диэн Тамыл диэн таһаарбыт. Ону ити эмискэ баай киирэн кэллэ өйбөр Тамыл диэн. Бастаан Тамыл диэн аатылаары гынан бараммын, онтон эр дьон ансаамбылын ырыата иһин республикаҕа даҕаны, улууска даҕаны иһин биллэр ансаамбыл ыллыыллар бу конкурстарга онно манна. Аны хайда эрэ Тамыл диэн буолумуон наада диэн эмискэ олорон эрэммин төрөөбүт күммүнэн халандаарбынан балаҕан ыйын 30 күнэ сахалыы халандаарбынан Айтал диэн ааттаахпын. Онтон Айтал диэн эмиэ даҕаны аат-аат обычный аат-аат курдук баар-баар курдук. Онтон коллегаларым эмискэ баҕайытык Айтамыл диэн ааттыахха диэннэр. Онтон эмиэ төбөбөр оҕусторо түстүм. Хакылы аатым Айтал уонна Тамыл диэн эбэн биэрдэхпинэ аҕам бу ансаамбыл тэрийбит аатын эбэн биэрдэхпинэ ханна эрэ үчүгэй баҕайытык бассар баҕайы, хөп түбэһэр баҕайы бэйэбэр. Ээ, кырдьык инник эбит, инник хөп түбэһиик эбит диэммит ити Айтамыл диэн ааты Айтамыл диэн бу бэйэбэр иҥэринэммин ити аҕам ырыатын «Кырдьары билимэ» диэн ырыаны хаҥалыы тыыннааммын Дмитрий Максимов тылларыгар аҕам мелодиятыгар бу дии радиоҕа биэрэммин ити Айтамыл диэн аатынан билигин ылынан сылдьабын. Эҕэрдэлиибит, отто бу радиоҕа таххарга үлэлэһэр диэн эмиэ туспа туох буолла дии, улахан үлэ дии саныыбын. Онуттан билигин эйигин уже билэр дьон элбээтэҕэ дии. Истэр дьон, сүгүрүйэр дьон. Инстаграмҥа игин подписчиктарым, урутааччыларым, табаарыстарым игин массыынанан айаннаан иһэн, дьиэ иһигэр радиоҕа игин холбоотохторуна отмечайдылар, ону көрө-көрөбүн хайдара наһаа долгуйабын, хайдара көрөргө үчүгэй баайы истэргэ даҕаны. Онуттан олох улахан-улахан махталбын билэриэхпин баарыбын Виталий Ачировка. Кини кэлэн, Колян, чөй баатык ыллыгын, эйиэхэ давай ырыатаҥ уруокка диэн эппитэ номнуо ыраатта ыраатта. Мин дьыбытым дьыбытым аахыйбакка ырыата булуоха Коля эйиэхэ оҥотторуохха диэн. Онтон бу кэлэммин дьэ өйдөнөн кэлэммин, ээ дьыгыдьык аҕам ырыатыттан ыламмын оҥотторор эйпин диэмин биэрэммин өр да буолбатаа сразу киирэн оҥотторон ырыам оҥоһуллан кэлбитэ уонна тутатына киирэммит записьтанан көһүөммүт бу радиоҕа биэрэн күн бүгүҥҥээҥи диэри тыһыыр радиоҕа онуттан баҕар истэ илик эбит буоллаххытына Виктория радиоҕа уонна Тэтим радиоҕа эрийэҥҥит хакастаарын Айтамыл кырдьары билимэ диэн бэйэтэ кыракый реклама көрдүк. Сүрдээх үчүгэй, сөбүлүүр ырыаһыппыт, мелодиспыт бу Петр Иванович ырыалара биллэллэр. Ону тээн бэйэн бу төрөппүт уола ыллыырын икки төгүл суолталаах буоллаа дии. Онтон кини тугун өссө, өссө да тархатыаҥ диэммин эрэнэбин. Ырыаларын ыллаан, уларытан, бүтүн син биир олох тэтимэ оннук буолла дии. Кыратык тупсарыллан, киэргэтиллэн иһиэтэ буоллаа дии. Онотон диска тахсыбытын истибитим. Кини ырыаларын туһунан, онуттан бэйэм эмиэ хакастаан олоробун. Кэлиэ диэммин эрэнэбин. Биһи билэрбитинэн бэйэн ырыа айбаккын ол эрэн элбэх киһи артыыстар толорор ырыаларыттан ыллыыгын дии. Ити кимнээх уонна хайдах ырыалары ордук сөбүлээн толороҕунуй? Мин ордук сөбүлээн ыллыыр ырыаларым Лэгэнтэй репертуарыттан буолар. Тоҕо этэргин кини бу эстрадабыт ырыаһыттарыттан хайдах эрэ киһини маннык ойторор тэптэрэр, тэтимнээх баҕайы ырыалары ыллыыр. Ону мин эмиэ оҕордохпуттан истэн улааппыт ырыаһытым буолар. Онон Лэгэнтэй ырыалара хайдара санаабар чугас курдуктар уонна кини ырыалара ордук тапсаллар тапсар курдуктар миэхэ. Ол иһин основном Лэгэнтэйи ыллаһатыыбын. Онтон Лэгэнтэй эрэ буолбакка бу сайынан маннык сахалыы тыыннаах ырыалары ордорон истэм сөбүлүүм. Василий Еремеев буоллун, Байбал Хэмэнэп, Альберт Нарап, итинник курдук ити бу Виталий Ачиров төһө кыалларынан төһө баарбынан ыллыы сатыыбын. Сааскы күн сарҕатын саҕан Саҕаланна чычаах ырыатынан Сылаас да ыраас салгынынан Сүрэхпин дууһабын сайҕата, сайҕата, сайҕата Сөрүүн тылын ыллаабын сайаҕа. Сайаҕас күннүн үөрэбин сымнаҕас салгыны эҕэрийэн. Сөрүн тылын ыллаабын сайаҕас күннүн үөрэбин сымнаҕас салгыны эҕэрийэн. Сас кэлтин, сас кэлтин, мин биллим уаппараппау. Уллан эрэр маҥан хар кырпаҕа Улгумнук уллан тарҕаннаҕа Уктаран оха мин дойдум Буруйдан уйгуну түстээтэ, түстээтэ, түстээтэ Сөрүүн тылын ыллаабын, сайаҕас күннүн үөрэбин, сымнаҕас салгыны эҕэрийэн. Сөрүүн тылын ыллаабын, сайаҕас күннүн үөрэбин, сымнаҕас салгыны эҕэрийэн. Сас кэлтин, сас кэлтин, мин биллим уаппараппау. Сааскы күн сарҕатын саҕан Саҕаланна чыычаах ырыатынан Сылаас да ыраас салгынынан Сүрэхпин дууһабын сайҕата, сайҕата, сайҕата Сөрүүн тылын ыллаабын, сайаҕас күннүн үөрэбин, сымнаҕас салгыны эҕэрийэн. Сөрүүн тылын ыллаабын, сайаҕас күннүн үөрэбин, сымнаҕас салгыны эҕэрийэн. Сас кэлтин, сас кэлтин, мин биллим уаппараппам. Ырыа айыыга холонон көрөҕүн дуо? Үрдээҕин диэни холоно сатаабытым. Холоммутум даҕаны иһин түөрт игин ырыаны айбытым. Ити 2012 сыллаахха армияҕа барбытым сулууспалыы. Онно тиийэн бараммын гитараҕа оонньооммун хайда эрэ били дьоммуттан тэйиччи сылдьабын, онно кэргэммиттэн кэргэммин кытта эмиэ тэйиччи сылдьабыт. Онно сылдьан эрэ мин хайда эрэ киһи кырдьык иэйиитэ киирэр эбит курдук быһыылаах. Хаһан даҕаны айан көрбөтөҕүм эрээритин гынан баран, онно сылдьан эрэ мин эмискэ соһуччу баайтык ырыа айа санаам тиийэн кэлбитэ. Онно полигоҥҥа олорон эрэ мин палаакка иһигэр онно гитараҕа оонньуу-оонньуубун. Эмискэ баайтык тахсан хаалбыта. Биир кэргэммэр анааммын айбытым бу төрөөбүт дойдубар тоҕусунан уонна таптал тематыгар эмиэ тардыллан хас биирдии ырыа барыта тапталга ананар. Оннук курдук мин эмиэ тапталга куустараммын оннук ырыалар тахсыбыттара. Ол армияҕа сытаммын ити биир айбыт ырыаларбыттан «Сүрэҕим аҥара» диэн ырыаны эйиэхэ ыллаан иһитинэрим. Хараҥа киэһэ соҕотох туран сулустары мин одуулуу көрөбүн Эйигин суохтан сүрэҕим ытан аттыгар мин бар буолуохпун баҕардым Сүрэҕим аҥаран буоллун күндү киһим эйигин мин таптыам эн биһи бу сиргэ дьоллоохпут олохпут устун бииргэ айанныа Өйдүүбүн маҥнайгы эйигин көрбүт күммүн үҥкүүгэ сылдьарын кэрэ бэйэҕин Нарыннык хамсанан абылыы туттаҥҥын өйбүттэнэн тахсыбаттыы кирбиитин Сүрэҕим аҕара эн буоллун күндү киһим эйигин мин таптыам эн биһи бу сиргэ дьоллоохпут олохпут устун. Бирге аянна Қараңа киhe соғотох туран Сулустары мин одулу көрөбүн Эйгин соқтан сүрәгим ытан Аттыгар мен бар болопун бағардым Сүрәгим ағаран болун Күндү ким эйгин мин таптым Эн биһи бу сирге жоллохпут Олохпут устун бирге аяннах Эн биһи бу сирге жоллохпут Олохпут устун бирге аяннах Олохпут устун бирге аяннах Олохпут устун бирге аяннах Олохпут устун бирге аяннах Биһиги мэҥэбит элбэх мелодистардааҕынан, ырыһыттардааҕынан биллэрдии. Отен бу биһиэхэ мэҥэ Хаҥалас улууһугар олорор үлэлиир мелодистаргытта төһө алтыһаҕыный, төһө билсэҕиний, уонна то кимнээх ырыаларын сөбүлүүгүнүй? Аҕам бэйэтэ мелодист буолан сүрдээҕин ити бу холоро Мэҥэ Хаҥалас үрдүнэн үлэлии олорор дьүрүлгэн мелодистар түмсүүлэрэ бааллар. Диэн аҕабын кытта онно манна дьыспытым. Ону бу Мэҥэ Хаҥалас мелодистарын кытта үрдээн диэн тэһин билсэбин. Ол эттэххинэ Дмитрий Санников, Владимир Кузьмин, ким Иван Аргунов, эти Петр Сергучев, Степан Сергучев кинилэри кытта мин чөдүк билсэбин. Онтон бу хара нэһилиэгэр биһиэхэ эмиэ элбэх ааптардар, мелодистар бааллар. Холор эттэххинэ Роман Плотников кини эмиэ сүрдээх үчүгэй элбэх ырыалардаах. Василий Соловьев диэн эмиэ биир ааптардаахпыт. Кини ырыатын ыллыы, ата билигин ыллыы сатыы сылдьабын. Олох диэн үчүгэй баай ырыалаах. Ол ырыата ВИА вокально-инструментальный ансамбл айыллан туһунан оонньооммут элбэх оннук онтон конкурстарга кинилэргэ кыттан көрбүттээхпит. Онутан те олох диэн ырыаны бэйэбэр хайдара чугас паайытык ылынаммын эмиэ күүстээх баҕайы ырыа диэммин ол Василий Соловьев олох диэн ырыатын ыллыыбын. Күндү көрөөччүлэрбит, истиҥ истээччилэрбит билигин Николай Васильев Айтамыл толоруутугар Василий Соловьев тылларыгар уонна мелодиятыгар олох диэн ырыаны истиэҕиҥ. Билэбин бу олоххо элбэҕи оҥоро тустаахпын Сырдыгы, кырдьыгы эрэли Сирдээҕи тапталы эйэни Мин олоҕум устару кэриэтэ Элэҥнэн аһара түргэнэн Санаабын, санаабын сиппэккэ Ол эрэн кэхтибэ эбиппин Айыкка тутуохха саҥаны Айманар мин санаам олуга Ардыгар өй-күүһэ өҕүллэр Ыллыгын өҕүллэ атыҥҥа Мин олоҕум устару кэриэтэ Элэҥнэн аһара түргэнэн Кэхтибэт эбиппин Ол эрэн кэхтибэт эбиппин Биһиги бу Дмитрий Ходулов аатынан норуот айымтын дьиэтин аатыттан эйиэхэ махтанабыт. Биһиги кэнсиэрдэрбитигэр, биһиги ыытар тэрээһиннэрбитигэр өрүү кэлэн ыллааҥҥын, көрөөччүлэрбитин, истээччилэрбитин үөрдэ тураҕын өрүү. Ото бу ырыаһыт быһыытынан бэйэҕин өссө туох иннигэр былааннааххыный, туох соруктааххыный, бу бэйэҕин ырыаһыт быһыытынан сайыннардаххына ыырын кэҥиэ этэ буллаа дии. Араас конкурстарга да кыттыан, баҕар куоракка саха эстрадатыгар да таххыаҥ этэ буллаа дии телевидениеҕа, радиоттан ураты. Онтон чахчы даҕаны бу тэрээһиннэргитигэр игин ыҥырдаххытына мин наһаа үөрэбин. Аха. Онтон конкурстарга игиннэргэ холура бу былырыын 2000 сылга ити Туй хайа диэн Мирнэй куоракка ыытыллар улахан ырыаһыттар конкурстарыгар бараары бэрт үчүгэйдик холоммутум. Антон Иванов студиятыгар киирэммин барбах эрэ кастинг ааспытым. Списокка киирбитим уонна бу күн асын айаннаары турдахпытына ити пандемиябыт буолан хаалбыта. Ол иһин кыайан барбакка хаалбытым. Аны буллаҕына быйыл кэлэн эмиэ бу Той Хайа Мирнэй куоракка ыытылынна. Онно барыахтаахпын маннык балаһыанньата кэлбитин көрбүтүм кулун тутар хүрбэ чыһылатыгар ровно турар эбит. Ону бу кулун тутар хүрбэ чыһылатыгар биһи бары билэрбит курдук оттон бу мэҥэлэр хаамый киэн туттар Василий Константинович Степанов аатынан культура уонна спорт эстафетата ыытыллар. Онон чыһылатынан ровно биһи хүрбэ чыһылаҕа эстафетабыт туран хаалбыт этэ. Ол иһин хайдах даҕаны хайыыр кыах суох ол иһин барбакка хааллым. Онтон онно улаханнык хомойбоппун. Тоҕо этэрхин өссө даҕаны хайыннарыахха наада, өссө даҕаны тупсуохха наада. Ити бу аҕам ырыатынан кырдьары билиминэн эрэ тохтоон хаалбаккабын. Өссө даҕаны ырыа таһаарар санаалаахпын, алҕыытын. Бу билигин сотору кэминэн үс түмсүү диэн ити дьаайдаах үчүгэй түмсүү эмиэ эр дьоннорго ырыа конкурса тэрийэ олорор. Онно кыттаарыбын эмиэ бэйэтэ үчүгэйдик бэлэмнэнэ сылдьабын диэххэ наада. Ото бу иннинэ ханнык конкурстарга кыттыбыккыный? Туох ситиһиилээххиний? Бу диэн улаханнык инник конкурстарга игин кытта сатаабаппын. Эрээритин бу 17 сыллаахха дуу хайдах дуу Майаҕа манна аартык аартыктар диэн эмиэ улахан конкурс буолбута. Онно кэлэммин бастакыбын конкурс диэмин кыттан холонон көрбүтүм. Лауреат первой степени да второй степени да буолбутум. Бу диэн уже чөйдүк өйдөөбөппүн. А так конкурсаннар бары дьаҕа күүстээхтэр этэ. Онтон онно кыттан көрөн бараммын бу лауреат аатын ылан бараммын хайда эрэ бэйэм даҕаны туохтаабытым иһин бассыах курдукпун эбит диэммин. Онтон ыла хайда эрэ уже курутун даҕаны маннык сыанаҕа тахсаммын ыллыахпын туойуохпун баҕарар баҕам киирэн хаалбыта диэххэ. Отен бэйэн вокалга үөрэммэтэх киһи буллаан дии. Режиссураҕа үөрэнэҕин дии культура колледжыгар уонна Улан Удэҕа. Итиннэ тон вокал өттүгэр, итинник ити ырыа толору өттүтүгэр үөрэниэххин баҕараҕын дуу? Ханна эмэт? Дьиҥинэн үөрэммит киһи куһаҕана суох буолуо этэ. Үөрэниэххэ сөп, билигин даҕаны не поздно буоллаҕа дии. Мин бэйэм былаана дии Аҕам били оҕо эрдэхпитинэ наар уот игин бардаҕына, иҥнээтэҕинэ осанан байаанын тутан наар дьиэҕэ ыллыыр этэ. Ону байаан тыаһыгар-ууһугар улааппыт аҕам ырыаларын истэммин, куолаһыгар истэммин ону таһынан өссө убайдарым ыллыыллар. Булка бардахпына наар ырыа аргыстаах дьабыт. Онон истэн-истэн, истэн-истэн аны хайда эрэ ырыа эйгэтигэр чугаспын бэйэм. Оннук үөрэҕэ да суох буолларбын төһө баарынан, төһө кыах баарынан ыллыы сатыыбын. Онтон кыайбат ырыаларым баар буоллахтарына маннык гынар этим. Ити урут студенныы сылдьаммын игин общагабар киирэн хоспор кыайбат ырыам баар буоллаҕына улахан колонканы улахан звукка холбоон кэбиһэбин. Уонна куолас үрдүнэн хаһыты-хаһыты ыллыыр этим. Ыллыыбын, ыллыыбын, оннук көмөйөн бүтэн хаалар. Нэдиэлэни быһа оннук көмөйөн бүтэн хаабырҕыы сылдьабын, сылдьабын. Онтон восстановист буоллаҕына билбэппин, тоҕотун ити кыайбат ырыабын ыллаатахпын уже хайдара таххар буолаалар этэ. Ол иһин билигин isi киһи ити Хатан ыллаабаппыт да ыллаабаппыт диэн дьоннор биһи били туох дииллэрий медведь на ухо наступил дииллэр да оннук буолбата дигинэн хас биирдии киһи бэйэтэ баҕаран туран күүһүнэн ыллаатаҕына иһин биир мэханыахпар этэргэ ылы хас биирдии киһи ырыһыт ким баҕарар ыллыан сөптөөх ону главное баҕарыахха эрэ наада диэн этэбин. Уонна улахан суолтаны ылара буолуо бу ырыа ис хоһоонун дьоҥҥо тиэрдии буолла дии. Холобура, тэн бэйэн бэйэҕэр чугас ырыаны сөбүлээн ыллыр буллаан дии. Холобура, эр киһи туругар, бу булчуттарга, аҕаларга, эр дьоннорго аналлаах ырыалары дии. Бэйэн культура үлэһитэ буолаҥҥын, бу эйгэҕэ ити ырыа өттүтүгэр өссө туох былааннааххыный? Конкурс ыытааһына да буоллун, баҕар эдэр ыччаты ити үөрэтии, вокал дуу, ВИА дуу да буоллун. Эти маарын этэн этэн аһардыыбытын курдук Хара нэһилигин айыллан культура кинигэр режиссерынан үлэлии олоробун. Оттон онно мин основной направлением режиссура буолла дии. Ону буллаҕына ити Хара нэһилиэгэр сылын ахсын ыытыллар сааскы тэтим вокально-инструментальный ансамбллар үчүгэй баайы конкурстара бар. Кэм Татьяна Степанова проегынан. Мэханыхпар олох бу билиҥҥи оҕолору даҕаны кэлэр кэнчээри ыччаттары даҕаны ырыа эйгэтигэр даҕаны музыкаҕа тыаска ууска инструмеҥҥа чугаһатарга сүрдээх үчүгэй. Онон хомойуох иһин аттами бу пандемияны сибээстээн кэнники тохтоото бобуу баар буолан. Онтон дальнейшем бу ыарыыбыт аастар этэҥҥэ буолларбыт конкурспутун эмиэ саҕалыы салҕыы тэрийэн үчүгэй баайтык ник баран иһэр эбитэ буоллар диэн санаалаахпын. Оннуттан уопсайынан инник конкурс тэрийии чааһыгар пока улаханнык киирэ иликпин ырыа киинигэр. А так былааҥҥа баар диэхпин сөп. Бэйэм даҕаны хайдах эрэ бу кэнники ыллаан туойан киирэн бараммын ырыа даҕаны айыах санааларым киирэн кэлэллэр. Онтон өссө даҕаны хайдан иһиэхпит, туох буолар көстөн иһиэҕэ. Олус үчүгэй оттон бэйэн бу творческай дьиэ кэргэнтэн төрөөбүт киһи буллаан дии. Онон ити даҕаны дьоҕур эйиэхэ баара буолуо, кыратык бириэмэ наада буолуо дии саныыбын. Эйиэхэ айар үлэҕэр ырыа да толорооччу быһыытынан, режиссер да быһыытынан, уопсайынан Бары ситиһиилэри баҕарабыт, өссө даҕаны элбэх ырыаны ыллааҥҥын биһиги көрөөччүлэрбитин, истээччилэрбитин үөрдэ тураргар баҕарабын. Уонна то билигин ханнык ырыаны биһиги көрөөччүлэрбитигэр биэрибит бүтүүтүгэр биэрэҕиний? Билигин Роман Плотников тылларыгар уонна мелодиятыгар «Олох өрүттэрэ» диэн ырыаны ыллаатаҕым буолуохтун. Күндү көрөөччүлэрбит, көмүс дорҕоон биэриини көрүн, көтүтүмэҥ, биһиниин бииргэ буолун, аныгы көрсүөххэ диэри. Олох араас өрүттэрин, түүлэрин тахсыыларын Кирдээх ыраста дьүннэрин эн араран көрөҕүн доо Эйиэхэ чуумпу олоххор сэрэппэккэ тиийэн кэлиэ Үрүҥ хара диэн тугун эппиэт биэрэр түгэнин Оччоҕуна көстөн турар кырдьыгы кэдэриччи эн тардымар уҥа-хаҥас туорамар унухары дайбатымар. Тулаҕынан өйдөн көрүй, аттыгынан наар дьону. Кинилэргэ баар эн дьолун, ону тэҥэ эн хомолтон. Эйиэхэ чуумпу олоххор сэрэппэккэ тиийэн кэлиэ Үрүҥ хара диэн тугун эппиэт биэрэр түгэнин Оччоҕуна көстөн турар кырдьыгы. хары дайбатымар. Эйиэхэ чуумпу олоххор сэрэппэккэ тиийэн кэлиэ, үрүҥ хара диэн тугун эппиэт биэрэр түгэнин. Оччоҕуна көстөн турар кирдьиги кэдэриччи эн тардымар, уҥа хаҥас туорамар, уну хары дайбатымар.